Molweni bangcwele, ndiyanamkela kule channel yethu apho sizofunda kunye elizwini likaThixo. Mandiqale ngokuzazisa ukuze nibe nako ukumthemba lo mntu ozoqhuba le Bible study. Igama lam ngu-Iko, ndiqeqeshiwe kwezemfundo zokuphatha ilizwi likaThixo. Ndine-bachelor's degree kwi-theology kunye ne-honours degree kwi-theology, specializing in New Testament. Ndisaqhuba ke ngezemfundo, ndenza i-masters kwakwi-theology but specializing kwi-practical theology. Ndikhe ndasebenza ke as a lecturer kwi-Bible College apho bendifundisa khona abafundi abalungiselela ukuba ziinkokheli kwiinkonzo ezahlukileyo. So ndinethemba ke ukuba zikhona izinto endingakwazi ukuzabelana kunye nani, kodwa kule Bible study i-focus ayizuba kum ayizuba ngakum okanye kwi-qualifications endinazo. So anizubona ubuso bam because this is not about me. I-focus yethu izoba kwilizwi likaThixo. Sizozinikela emandleni kaMoya Oyingcwele ukuba ibe nguye osipha i-understanding yezi zibhalo zingcwele sizobe sizifunda kunye. Injongo yam kukuba sonke sikhule elukholweni lwethu, sikhule ekumazini uYesu oyinkosi yethu nomsindisi wethu. Ndiyathandaza ke nokuba sizokhula nakwi-confidence yokuzifundela ngokwethu ii-Bibles zethu ukuze singabi ngabantu abaxhomekeke kwintshumayelo yasenkonzweni kuphela, kodwa sibe ngabantu abalilambeleyo ilizwi likaThixo mihla ngemihla. Ukuze ndingagqibi iidatha zenu ke ii-videos ze-Bible study ndizozama ukuba zibe mfutshane, ndizi-uploade kanye ngeveki ngemivulo, so on Mondays. Kwezi videos sizojonga ii-passages ezahlukileyo. So sizozama uzi-uploada every Monday. Wena ke ungazikhethela ixesha nosuku elizokusebenzela bhetele lokuvula eyakho iBhayibhile ulandele le video izobe i-uploadiwe. Ndiyafuna ke ukuthi bangcwele ukuba kubalulekile ukuba silibekele ecaleni eli xesha le-Bible study noba leliphi elikusebenzelayo wena. Sizame ukuba singaphazamiseki xa sisenza le Bible study. Njengoba senditshilo, ii-videos azizubande mhlawumbi ngaba yi-5 minutes qha. Masizame ke ukulibekela ecaleni elaa xesha ukuba libe lixesha esingazuphazamiseka zezinye izinto. Simnike uThixo i-attention yethu epheleleyo, size sine-expectation ukuba ikhona into uThixo azokusiphathisa yona. Njengokuba senizivele ndisho ukuba isiXhosa sam asikho nzulu kakhulu futhi sinokumane sixubana ne-English, but ke yindlela endithetha ngayo leyo, so hopefully ndizovakala kakuhle kumntu wonke olapha. IBhayibhile endizoyisebenzisa ke bangcwele kwezi videos sizobe sizijonga sonke izoba yiBhayibhile yesiXhosa, i-translation yam yeka-2013. Ukuba wena usebenzisa i-translation yonyaka owahlukileyo, kungakho iindawo apho zingafani ncakasana khona iivesi zethu, kodwa ke ndinethemba lokuba azizukwahlukana kakhulu. Sometimes ke iiBhayibhile zethu ziba nokusebenzisa amagama wesiXhosa esingawachaniyo ncam. Kwii-instances ezinjalo ke sizojonga ukuba isiGrike okanye isiHebhere sona sithini, kuba siyayazi mos ubana iiBhayibhile zethu i-original, i-Old Testament yayibhalwe mostly ngesiHebhere, i-New Testament ibhalwe ngesiGrike. So kwezo instances zimbalwa apho sidibana namagama esingawachaniyo ncam okanye mna endingalaziyo ncam, sizojonga ke ukubana isiGrike nesiHebhere sithini, then sikwazi ukukhangela indlela yokulicacisa ngamagama aqhelekileyo kuthi. Ndiyavuya ke kakhulu ukuba nani. Istadi sethu sokuqala sizoba kwincwadi yesibini kaPetros, so that's 2 Peter. Sizoyihlola yonke vesi ngevesi, iveki neveki. Siqala kule ncwadi ke bangcwele only because yincwadi endibhizi kuyo ngeli xesha, so ndifuna uqala apho nam ndikhona. So izothatha elo xesha funeka elithathile, but ngaloo mazwi ndiyanamkela
kulesi study sethu. Wanga uThixo alisikelele ixesha lethu sikunye, asikhulise, asikhuthaze elikholweni lwethu nasezimpilweni zethu. Welcome.